A caan ahcun ka thin kaa domh caan hi a um pah ve tawn. A har deuhmi tete tum caan a phak tikah an palh sual hnga maw ti khan ka ṭhutnak in ka i zoh tawn hna i Bawipa nih a umpi hna. Bawipa nih fimnak thiamnak anmah tawk tein Bawipa nih a pek ko hna ti kha kan hmuh tikah Bawipa sinah lawmhnak bia ka chim. Kan i lawm tuk. Tunai thawngthanhmi chungah khan an vun hrelh sualmi te cu home ministry an thimmi hna le men ministry an thimmi hna pawl kha hmaizarh he thlacam piaknak a si te lai ti kha hika hmun ten thawngthanh ka vun duhmi si. Cun kan Khrihfabu chungah kan tlangval senior caan saupi mino chairman a kan ṭuan piaktu Sui Ceu Ling kha Sui Ceu Ling le Zing Zing kha nizan kha Indiana ah kutsih thlacamnak an ngei i a ra kho lomi kan dihlak aiawh ah keimah ka va kal ta. Nizan kha ka rak phan ṭhan i Bawipa nih chungkhar thar derh kho dingin thluachuahnak a pekmi hna cungah kan i lawm tuk i an ca zongah thlacam piak cio hna usih ti kha hika hmun ten vun chim ka duhmi si. Tawi tein nihin cu ka vun chim lai i ka chim dih le cangka te tu khan tette khannak te kha caan kan vun on ṭhan te lai. Hebru cakuat dal 11 hlei a hme 13 in 16 tiang kha vun kau ta hna usih. Bible ca a kenmi Hebru dal 11 caang 13 in caang 16 nak te kha kan hmuh cio a si ahcun rel ṭi dingin ka vun in sawm hna. One, two, three. Hi mi hna vialte hna hi zumhnak ngei in an thi. Pathian nih kamhmi hna cu an hmu lo. Sihmanhsehlaw lamhlatpi in an rak hmuh i an rak i lawm i vawlei cungah hin khual le a vakvai menmi kan si an rak ti. Cu bantukin bia a chimmi hna nih cun anmah ta a simi ram an kawl kha an langhter. An kaltak ciami ram kha an ruat ṭhan ti lo. Rak ruat ṭhan hna sehlaw cuka ram i kir ṭhannak caanṭha an rak ngei ko hnga. Annih nih an ngeihmi ram cu ram ṭha deuh vancung ram tu kha a si. Pathian nih an caah khua pakhat a timhpiakmi hna i cucaah annih cu Pathian cu ka Pathian tiin an kawh tikah Pathian cu a ning a zak lo. Bawipa nih thar in thaw kan chuahpiak ko seh. Hebrew cakuat hi dal khat in tu hi dal 11 tiang kan phan cang i zei ruang dah zarh fate kan relpi hna ti si ahcun inn lei ah hin a rel caan ngaingai zong kha kan ngeih khawh lo caan a tampi lai caah khan hi kan dih hin cun aw Hebrew cakuat kha ka hlawh ve, a dihlak te ka rel ve ti kha kan i chim khawh awk zong kha va si ve i zei a si zongah amah Bible ca te kan relmi kha a biapi tukmi a si caah kan vun relmi si. Hi a hmasa bik ah hika hin hi mi hna vialte hi zumhnak ngei in an thi a ti. Hi mi hna ti cu aho pawl dah an si ti kha hmasa bik ah vun ruah lo awk a ṭha lo. Hika hin hi mi hna tiah a timi cu aho dah an si ti si ahcun forefather an ti i Abraham le Isak le Jakob i a fale pahlei hnih khan si. Israel i an pale khan si. Hi mi hna timi kha mu. I anmah hna kha Pathian nih a kamhmi hna kha tling lakin an rak co lo. Sihmanhsehlaw an caan a dongh tiangin annih cu mivakvai ah an i chuah. Mivakvai ah an cang. Pathian a kamhmi kha tling tein an co lo i vawlei an nun chung kha mivakvai ah an cang. Cucu Hebrew cakuat ṭial pa nih khan cu forefather timi Israel i an pa le pawl i vawlei i an nunning kha zumtu mi kan nunning he aa khat bak te si. Kannih zumtu mi hna zong hi vawlei ah hin khual bantuk a vak vai menmi bantuk kha kan si ti kha Hebrew cakuat ṭial pa nih hin a vun tahchunh i a vun lak ṭhanmi a si. Hebrew hi Hebrew cakuat ṭial pa nih hin hi mi vakvai timi kong a vun ṭial tikah hin biafang pathum a hman. A pakhatnak cu kinos an ti. Greek nih kinos timi a sullam cu khual le ramdangmi tinak a si. Khual asilole ramdangmi tinak a si. I Hlan lio chan ah hin khual le ramdang mi hi mi nih zei an rel lo, an nautat hna khi mihrut bantuk zei ruaram lo bak khan an rak hmuhmi hna an si. I Sparta timi ram le bang ah cun kha bantuk mi vakvai a mipem hna kha zeitin nan hmuh hna ti cun kanmah lei holh in cun khuatefa ṭawta kan ti lai cu te zei a hngal lomi hna a fim lomi a hrutmi bantuk khin an ruah hna ti si Sparta ram ah cun. Cucaah kannih zumtu mi hna zong hi vawlei ah kan um rih chungah hin midang hmuhnak ah zeidah kan si, zei he dah kan i lawh ti si cun ṭawta bantuk, zei a thei lomi, zei a hngal lomi mihrut bantukin an kan ruah ti. Aw, zumtu mi hna hi kannih hi vawlei hi chikkhat te kan ratnak kan umnak a si. Kan pa taktak hi van mi vancung a ummi Pathian fale kan si caah vawlei mi hna hmuhnak ah hin mifim lo, mihrut khet a hmi lomi, zeihmanh a hngal lomi hmuh in an kan hmuh ti hi Hebrew nih fiang tein a langhtermi a si. A hmaan taktak. Zumtu mi hna hi zumlotu mi hna nunning he i tahchunh ahcun a fim ciomi, thluak a ngei ciomi, thil sining a hngal ko ciomi nih cun atu i biakinn phanh i zarhpi ni caan va pek i atu bantuk i caan kan hmanmi hna hi vei zumlotu hna a fiang lomi hna ca cun hruh bantuk khe lo caan um cu a phu lo bak mi ah khan an ruah ko cu. Kan ca zeidah ṭhahnem ti a hngal lomi hna ca cun an i khat chung te hna caan va pek lengmang Khrihfabu ca Pathian ca ti rian kan ṭuanmi hi zeihmanh a si lo mihrut bantuk ka si. Asinain kannih zumtu cu mi vakvai, zei hngal lo, mi nih nautatmi mihrut bantuk ruahmi bantuk kan si ti hi Hebrew cakuat ṭial pa hin a fian tuk caah cucu forefather hna kan pa le Hebrew Israel le an pale hna nunning kha vun lak in a vun lak a vun ṭialmi a si. Pahnihnak ah a vun lang ṭhanmi cu Hebrew ngan 11 a hme pakua chungah khan kan cawn cangmi chungah khan Pathian nih a kamhmi hna ram chungah khan zumhnak in ramdang mi bantukin khua an sa te. Kha a hme pakuanak kha anmah karkin Peroiskos an ti. Peroikos timi a hman a sullam cu mipem tinak a si. Hi lio chan ah hin mipem cu atu Babylon sal i a tangmi hna te, Babylon sal i a tangmi hna kha Peroikos tiah a hman ve i ka chim duhmi cu mipem bantuk khin an ruahmi hna a si. Mipem bantuk, sal bantuk khin an hmuhmi hna si, sal hmuh in an hmuh hna si, anmah nawl tein zeihmanh an tuah kho lo. An ram ah ngunkhuai ṭha tein an pek ve lawng ah khan an ram tincomi an tingco ve. Sal nih cun amah duhmi a tuah kho lo cu. Sal nih cun amah nawl in zeihmanh a tuah khawhmi um lo. A bawipa duhning lawng in rian a ṭuan i a ṭhu a dir i a bawipa nih a thi ti le thi dingmi ka si. Cucu mi vakvai pawl, mi pem hna pawl i an hmuh ning hna a si. Kannih zumtu mi hna zong vawlei ah hin kanmah duh in a tlong a lengmi kan si lo i kan Pa duh ning in a ummi kan si. Cucu Hebru cakuat ṭil pa nih fiang tein a hmuh. Kannih cu Bawipa sal kan si. Bawipa nih ṭhu a kan tinak a ṭhu dingmi, kal u a kan tinak kal dingmi, tuah u a kan ti dingmi, a tuah dingmi, Bawipa mithmai zoh bet bu tein vawlei ah a nung dingmi, khua a sa dingmi kan si. Cu biate cu a vun lak i a hmanmi a si. Kannih zumtu cu thleidanmi kan si. A hlei tein vawlei mi lakah kawhmi kan si. Jesuh Khrih thisen in a dang te a chiahmi kawhmi kan si. Vawlei mi he kan i lo lo. Vawlei mi cawlcangh ning sining kha zoh i a kal ve ding kan si lo. Kannih cu kan Pa duh ning, kan Pa hmuh ning, kan Pa nih a kan duhpiakmi lam ah khan a kal dingmi kan si. Ziah kan pawng Khrihfabu pei an tuah ve ko cu tiah tuah ding phun kan si lo. Kan Laimi nih pei an tuah ve ko ti a tuah dingmi kan si lo. Kan rianṭuannak ah pei an tuah ve ko ti a tuah ding kan si lo i Pathian bia nih zeidah tuahter a kan fial? Vawlei ah zeitindah nung hna seh ti a kan duh ti i kan Bawipa a simi a duhnak kha zul in a kalmi sal bantuk kan si ti hi pahnihnak a chimmi si. Pathumnak ah cun Perepidimos a hman i a sullam cu zeidah a si ti cun inn le lo ramdang i a ngei na i hmun khatkhat i a va um chungmi khi an si. Inn le lo a ngei ko natein ramdang i hmun khatkhat i a va um chungmi, chikkhat a va caam chungmi kha mah bia nih a sawhmi a si. Malaysia in a phanmi tampi kan um. Kawlram cu kan ram a si, kan inn kan lo kan umnak a si. Kuli hlawh ah refugee tiin ramdang ah Malaysia kan um tikah ahodah Malaysia inn a cawmi kan um? Ahodah motor ṭha ṭha cawmi kan um? Ahodah Malaysia um ah sirem ngai in ka thih tiang ka um ko lai ti aa ruahmi kan um? Aho hmanh nih kan ram chikkhat kan dornak si ti kan fian caah kan hna a ngam lo. Kan duhmi paoh kan tuah ngam lo. Zeitik dah a kan kammi zeitik dah kan i hmiomi ram ah kan kal lai ti pei kan hna i chikkhat kan camnak te kha cu a biapi a kan chiah lomi si cu. Kannih zong hi vawlei ah hin zeidah kan si ti si ahcun chikkhat caan khat te kan rak dornak, kan rak camnak, kan rak umnak te a si. Cucaah cun vawlei he i pehtlai tuk hlah u, vawlei ah hin ngam tuk hlah u, vawlei hi nan zungzal nan umnak hmun a si lo ti Baibal nih a kan cawnpiak lengmang mi cu a si. Zeicahtiah kan umnak a si lo. Kannih zumtu mi hna zungzal kan umnak ding kan inn cu van ah a si. Genesis 23 a hme palinak ah hin Abraham nih fiang tein a chimmi cu kei cu hika ah hin ramdang mi le a lang in a rak um tami ka si. Cucaah nan vawlei tlawmpal cu kan i vuinak ding caah ka zorh u law ka duh. Ka nupi cu cuka ah cun ka vui khawh nakhnga a ti. Abraham kha a nupi Sarah a thih tikah kei cu khualtlawngmi a vak a vaimi mi pem ka si. Cucaah cun Hit mi pawl kha zaangfah tein nan hmun nan vawlei te hi rak ka zorh u law ka nupi vuinak ah ti a hal hna. Vawlei ah hin ram an ngei lo. Vuinak zong an ngei lo. A lang in a vak a vaimi kan si ti fiang tein aa hngal. Cucaah cun Tertullian timi pa nih a chimmi cu Khrihfa mi nih cun vawlei cungah hin cun khualtlawng men kan si. Kan sunparnak taktak cu vancung ah khin a si ti kha kan hngalh ee. Alexander khuami Clement nih a chim vemi cu vawlei cungah hin cun pa le ram kan ngei lo ee. Augustine nih a chim vemi cu kannih cu kan pa ram i a chuakmi mipem kan si ee. Kan pa ram in a chuakmi mipem vawlei ah hin mipem kan si. Kan ram taktak cu kan pa ram cu vancung a si ti Paul nih fiang tein a hngalh ve. Kannih cu vancung rammi kan si. Hi vawlei ah hin khual bantuk men in a ummi kan si ti zong hi Paul nih hin a fian ve mi a si. Cu Israel mi hna pawl cu an tinhmi hmun kha, an focus mi hmun kha an fian tuk caah Zeihmanh nih cu an tinhmi cu a dawn kho hna lo. Kuatkhat Peter ngan pakhat hme pariat Jesuh cu nan hmu na loin nan dawt cun nan hmu thiamthiam lo nain amah cu nan zumh. Cucaah nan zumhnak nih a tinhmi nan thlarau khamhnak cu nan hmuh caah holh in chim khawh lomi lawmhnak a nganmi le sunglawimi lawmhnak kha nan ngei ee. Vawlei ah hin Jesuh nan hmu bal maw? Pathian nan hmu bal maw? Kan hmu lo ee. Asinain kan hmu lo natein kan zumh tikah cu kan zumhnak nih cun khamhnak kan pek i lawmhnak a chuahter. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Zumtu cu cucu dak kan si cu. A kan hmuh rih lomi, kan hmuh lomi hi a si bak ti a zummi kan si i cu kan zumhnak nih cun khamhnak a kan pek. Thomas kha Jesuh Khrih nih a va ton tikah Zeitindah ti? Jesuh nih cun na ka hmuh caah na ka zumh si hmanhsehlaw keimah hmu loin na ka zummi caah cun lunglawmhnak a va si dah a ti. Kannih zumtu hna cu, kannih Khrihfami hna cu ruahchannak nganpi a ngeimi kan si i cu kan hmuh lomi hoih in nifa te kalmi kan si. Hla kan sak tawn kha aa nai dengmang cang, aa nai dengmang cang tiah hla kan remh i Nikhat hnu nikhat kan inn naih thluahmah in a kalmi kan si. Cu bantuk pawl cu a donghnak ah zeitindah ti hna? Hi hna pawl hi hi bantuk minung an si caah hin Pathian nih an Pathian ka si i ti hi ka ning a zak lo a ti. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Cu bantuk ruahchannak nganpi a ngei i a hmu lomi hi a si bak ko ti a zummi hna cu Pathian nih ka fale an si, an Pathian ka si ti hi ka ning a zak lo a ti. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh. Nihin hi kan i lawmhnak ni zong a si. Hi a hlei cen kan Khrihfabu chungah hin a dam lo deuhmi tete kan ngeih hna. Mah chaw hi kan hnu zarh kha rak ka pumhpi u, thla ka campi u, Pathian thangṭhat ṭi na ka ngeih piak u a ti i Burmese service he kan va kal in inn ah khan pumhnak kan ngei. Lenkai hmanh kha a ngah tuk lo na tein Pathian biakinn ka phanh lonak a sau, Pathian thangṭhat ka ngai tuk cang a ti. Aw zumtu mi taktak hi aw vawlei hi zeidah a si ti kan i fian hnu ah hin cun zeihmanh nih Pathian he pehtlaihnak kan dawn lo. A timi cu thla ka sak in ka ṭang a fak te. Satan nih hin amah thangṭhat kho lo ding in a ka chiah. Amah Pathian sinah hin lawmhnak chim kho lo ding, thangṭhat kho lo ding in Satan nih hin harnak a ka pek te. Cucaah cun Satan cu ka tei ko lai. A ti i hla sa e amah nih hin tette a khan i thlacam a cah e thla kan cam e zalong ten nuam ten Pathian kan thangṭhat ṭi. Bawipa a ṭha tuk. Atu hi iang iang pa zong oxygen an pek pah e sizung a um lio te a si. Thla campiak rih ko hna usih. Bawipa nih kan thlacamnak hi a kan ngaihpiak hrimhrim ko. A hleice in nihin ah Lian Lian nu caan saupi kan sin te ah Pathian thangṭhat kho loin a um i fa bu nih thla kan campiak cio. Kan umnak te zong in thla kan campiak cio. A cheukhat cun inn te zong ah va kal i thla va campiak zong a duhmi zong kha tampi kan rak um ko, kan hngalh ko. Sihmanhsehlaw a ciammai he pehtlai in a si caah an inn te va kal kho lomi zong tampi kan um ko lai. Bawipa nih a caan a za a ti tikah kan thlacamnak kha a kan lehpiak i nihin ah cun kan sin te lunglawm le thanuam tein hmaipanh tein kan i hmu kan i ton i Pathian kan thangṭhat tikah hin a sunglawi taktak, a sunglawi taktak. Vawlei cungah hin zeidang vialte nakin amah Pathian he kan i naih i Pathian he kan i pehtlaih i Pathian i kan i lawmhmi hi zeihmanh nih a tluk lomi si. Cucaah cun kan i lawm tuk. Atu cu amah pumpak hrimhrim kha hika hmun tein tette khan a duhmi, Pathian sinah chim a duhmi tete um si ahcun hika hmun in chim dingin kan vun in sawm.